Scoltait cheste peraule, che o stoi par dîle propit par vuatris. Al è un lament, cjase di Israel. E je colade, no tornarà a jevâ sù, la fantate di Israel. Le àn butade abàs inte sô tiere, nol è nissun che le torni a tirâ sù. Parcè che Adonai, il Signôr, al à dit cussì: La citât che e saltave fûr cun 1000 e je restade cun 100, e chê che e saltave fûr cun 100 e je restade cun 10, te cjase di Israel. Parcè che il Signôr i à dit cussì a la cjase di Israel: Cirîmi me e o vivarês, e no stait a lâ a cirî Betel, e no stait a lâ a Galgale, e no stait a passâ par Bersabee, parcè che Galgale e sarà dute depuartade, e Betel al sarà ridusût a un nuie. Cirît il Signôr e o vivarês, par no che al plombi dentri come il fûc te cjase di Josef, e le sdrumi e nol sedi nissun a distudâ a Betel. Lôr che al tramudin i judicis in arsinc e a butin par tiere la justizie. Chel che al fâs i siet durmients e lis macis, e al tramudin in buinore l'ombrene de muart, e il dì in gnot al scurìs. Al è lui che al clame lis aghis dal mâr e lis strucje su la face de tiere, Signôr al è il so non. Al è lui che al discjadene il fruç sun chel che al è fuart, e il fruç al rive parsore de fuartece. Lôr a odein chel che al decît su la puarte, e no puedin nulî chel che al fevele just. Pa la cuâl, za che i vês robât al puar i bêçs dal fit, e i vês rafade la tasse dal forment, si sês fatis cjasis di pieris cuadradis, ma no larês a stâ li dentri. Si sês plantâts vignâi di prime, ma no bivarês chel vin. Parcè che o sai che o vês fat masse delits, e che i vuestri pecjâts e son fûr di misure. Lôr che i metin stralencs al just, lôr che si lassin comprâ dai bêçs, e a parin vie de puarte i puars. Partant, chel che al met riflès sun chest timp al sta cidin, parcè che chest al è un timp di tristerie. Cirît il ben e no il mâl, se o volês vivi, e cussì al sucedi che il Signôr Diu des schiriis al sedi cun vuatris, come che o vês dit. Odeait il mâl e amait il ben, e tornait a meti la justizie su la puarte, postai che i fasi gracie il Signôr Diu des schiriis al rest di Josef. Pa la cuâl al à dit cussì il Signôr Diu des schiriis Adonai: In dutis lis placis a fasaran lament, e in dutis lis stradis a disaran: Joi, joi, e a clamaran a fâ corot chei de campagne, e a fâ lament chei che a san gemi. Si fasarà lament in ducj i vignâi, parcè che jo o passarai dentri di te, lu à dit il Signôr. Puars mai vuatris che o bramais la zornade dal Signôr. Ce sarà mai par vuatris la zornade dal Signôr? E sarà scûr e no lûs. Come cuant che un al scjampe denant dal leon e i ven incuintri l'ors, e al scjampe dentri in cjase e po la man tor dal mûr e lu muart un sarpint. La zornade dal Signôr no sarà forsit scûr e no lûs, gnot fonde cence lusôr di sorte? O ai in asse, no pues viodi lis vuestris fiestis, e nancje no vuei nulî il bon odôr des vuestris cunvignis di sagre. Che se vuatris mi ufrissareis olocausts, e li vuestris oblazions no juvarai a grat, e il sacrifici di pâs des vuestris nemâi ingrassâts nancje no lu cjalarai. Vie di me il davuei dai tei cjants, il sunôr des tôs citaris no lu scoltarai. Che al spissuli invezit come aghe il judizi, e la justizie come une risultive eterne. Mi vêso forsit esibidis vitimis e oblazions par 40 agns tal desert, cjase di Israel? O tirareis vie Sicut, vuestri re, e Chion, vuestri idul, stele dai vuestri idui che si seis fats, e us fasarai puartâ di là di Damasc, lu à dit il Signôr, Diu des schiriis al è il so non.